Sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað þetta gera hérna? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir, frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er aldrei skuggi svona sem að fellur á vallinn hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefurðu séð köttinn minn? Hann horfinn. Æjæ. Og við erum farin að skaða hvort annað. Þess! Hún þarf allir að horfa okkur þá. Af hverju látum við svona? Þetta óþolandi ástand. Þetta ekki viðbjarga gata hvort. Vitið þetta? Það endar ekki hérna!